Alitshoni lingenazi indaba. Uthethe into ezifani uyathakatha. Uligqirha. Babe ndingasokoli. Ndiyasokola. Ngendinento yonke. Chopha ndikubalisele. Amapolisa asePhilippi East eKapa ndwendwele uMantsundu wasePhilippi ezomnika izipho zeKrismesi. Emva kokunwenwa kwevidiyo kaMantsundu kweliqonga echolachola amakhadibhodi etipini nabazukulwana bakhe, kubekho ipolisakazi lesikhululo sasePhilippi East eKapa nelathi labona olushicilelo laze lachukumiseka. Namhlanje ibelusuku olukhulu lokunikela ngezipho zeKrismesi kweliqhawukazi. uMantsundu ohlala nabazukulwana abathathu ebengakwazi nokuzibamba ngethuba kufika amapolisa kwakunye nabo baphuma kwiziko leSouthern Division Metro boncedo lokuqala. Sisuka apha ePhilippi East Police Station thina eLower. Osisi aba basuka apha eDistrict eMetro ne. Siya sabona ivideo yakho. Usedamini nyanisile subona usedamini. Ubhuti abongile kunika into andiyazi bantwana ayikunika yona. Ndike 50 rand. Oh, okay. So sayisaqonda ke ngokuba into enziwe ngubhuti abongile. Sizawuncedisa ke ngoku kulonto le ubhuti abongile wayikunika yona. Ukwenzela kube neChristmas emnandi. So asizanga apho uzohlekisa ngawe okanye uzokwenza ngawe ijoke okanye enye into esingayaziyo. So silapha ke ngoku namhlanje siphathele ikhonto esiphathelelo uzayibona. Okay. Wamakhulu. So so uzayibona ke. So abohlala ekamereni ke Mantsundu. Uzawuxelela uba phuma. Okay. Hlala pha. Uzawuxelela uba phuma. Ngena. Christmas yakho. Nansi Christmas yakho. Christmas. Sifuna nawe asityayo mama. Nawe uthi. Asityayo nawe uthi njengabantwana bakho. Siyenza lento ngentliziyo yethu.
Mama wethu. Xa sibone intlungu yakho siye sacinga abazali bethu. Sathi nakhi xa sizawutya sizawuqhotsa ngomso nawe uzutye. Ke mntana sekhaya. Ngiyabona. Ngiyakubhuta bonke. Asizangokulilisa apha aMantsundu. Nasi into esiphathele yona for iChristmas. Ngiyakubhuta bonke. Inguye into ayenzileyo. Naye xa inemali ndithi mama cela undiboleke imali ethi kanje nakanje akafuni ke ndoselela kwenye indawo bandiboleke imali sokuba mandisele ufuna ndizoselela apha endlini ndamnceda ngumntu oyena unengxaki enkulu kakhulu umntu wentsimbi futhi uba wayenza kudala so kweqokelela le amakhalibhodi wenzela uba thina silale sityile akucapukele laa nto uba sihambe sisemizini siyocela nalaa nto uhambe uye kubani uthi uyoboleka imali for uba uzothenga ubani okanye imali for uba ndizothenga umntana methimbe kangenayo imali ngelaa xesha. Sisi wam namhlanje silapha kuMantsundu sisekhayeni lakhe. Besikhe sathetha usithi uba ngaba uye wachukumiseka yivideo yakho ibonileyo. Nilapha namhlanje uhamba nesipolisa uhamba neparamedics. Kwenzeka ntoni mama? Ivideo yakho abungile iye yandichukumisa kakhulu ndibona umakhulu thola amakhalibhoti esenzela uba balale betyile. So ndendacinga uba mna nee-colleagues zethu which is amapolisa plus nee-friends, family plus nabasisi bakwametro siqokelele something sizokwenzela umakhulu iChristmas yakhe ibe nomahluko kulo nyaka. Ya sinibonile ke ninikeza ngokutya uMantsundu naye eziphalala inyembezi. Ingaba le nto uyenzileyo ithetha ukuthini, uzive njani? Ndiziva kamandi kakhulu xa omnye umntu okanye omnye umzi uzawufana neminye imizi ngeChristmas. Ya masikhe sibambe ke osisi nayo suka pha ku-Western Cape Metro EMS naye sizawukhe sive ke ngoba ungomnye wabantu abacontributileyo ekutheni ke kunikezwe ukutya iChristmas kuMantsundu. Sisi wam nawe ungomnye wabantu abacontributileyo ekunikeni iChristmas uMantsundu. Uziva njani ile nto enithe nayenza? Ngiyabulisa bhuti wam uthetha noPhothelwa kwa eSouthern Division. Sithe sive olukhwelo thina khange siyibone ivideo ndenayo sisebenzisana nabantu bomthetho. Abantu bomthetho baza ke ngokuthi becela uncedo nanku umama esokola. Saza kuye ke lo mama sazibonela nathi inhlungu akuyo. Sayithatha lento sayifanisa nomama bethu. Mama nomphu mama iba ngumama wethu yasihlaba lento ndahlaba ukhwelo pha eSouthern Division. Hayi ke nabo bafaka isandla. Silapha ke ngonamhlanje sithi kumama uMantsundu makatye iChristmas njengabanye abantu kube mandi ukuyibona nabazukulwane bakhe. Siyabulela kakhulu. Sibonile uMantsundu nentombi yakhe bekhala inyembezi zovuyo. Savuya ke nathi akube buhlungu kona kubhlungu kona kodwa ngoku uyavuya uMantsundu noko izamqhuba. Ya mandikhe ndibambe uMantsundu kodala enqangile pha. Ndicela usondele mama. Ndicela usondele. Ya umfitshane noba umfitshane. Mantsundu. Lude lwafika olusuku lwanamhlanje. Nanga amapolisa. Nanga amapolisa naba bantu beze kwakho bezokunikeza iChristmas mama. Uziva njani ngale mina namhlanje? Ndiziva kamandi kakhulu. Andiyazi uba ndingathini. Bendingalindelanga uba ndingaze ndibe njena nam. Ndithi umbulelo wam ndibulela kakhulu kubo bonke
nakuwe bhuti Abongile. Ndiyabulela kakhulu into ondenze yona. Noba nguThixo odala uba makube njena kum. Ndikhe ndakuva ke usithi abantu bebekwenza intlekisa emva koba bebone la video mama. Kambe abanye behlekisa ngawe. Ingaba ufuna uthini kubo kambe napha kwi-comments kula video abanye bebesithi awunawo umbulela? Mna aba bantu bebendihleka ngale nto yenzekileyo apha kwam, amazinyo bazawavala. Noba sebewavale ngoku bebengalindelanga maze mbenje. Kubekho abantu abanothi bandihoye. Ndifuna ukutsho ke Mantsundu, ubabona nje abantu belapha nje nabantu abasuka kwiziko lezempilo esibabiza ngeparamedics. Abanye basuka kanene? Basuka eSouthern Division. Ubabona belapha nje mama, bazobonakalisa uthando kuwe. Ayingomandla am okuba kube nje. Kodwa ke kungenxa yenceba kaThixo. Ndifuna ukutsho kuba ngaba amawenu uThixo azibonile inyembezi zakho. Akubonile ukukhala kwakho nentombi yakho le nayo ibithetha kabuhlungu. So ndifuna ke mama uzuqine. NganguThixo angakunikeza amandla kude kulunge. Enkosi kakhulu ke mama. Sithanda ukubulela ngokungazenzisiyo kujibilikile nogxa bakhe abathe bancedisa kweli phulo.